Chers amis, bonjour, vous écoutez Radio Espérance, vous êtes dans Sacrée Musique, l'émission où l'on écoute et où l'on parle de musique sacrée. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons nous intéresser à un très beau poème de William Blake intitulé The Lamb, ce qui veut dire l'agneau. Ce poème a été mis plusieurs fois en musique de façon très différente. The Lamb est paru en 1789 dans le recueil Songs of Innocence. William Blake est un peintre, graveur et poète britannique. À l'âge de 25 ans, trop pauvre pour faire face aux frais d'impression de ses œuvres, il devient son propre éditeur. Il écrit ses poèmes sur des plaques de cuivre et les illustre. Il peut donc publier son premier recueil de poésie, Songs of Innocence. The Lamb est le troisième poème du recueil. En voici la traduction. Little lamb, who made thee? Petit agneau, qui t'a fait? Dost thou know who made thee? Sais-tu vraiment qui t'a fait? Gave thee life and bid thee feed? Qui t'a donné la vie et qui t'a demandé de paître? By the stream and o'er the mead, par les rivières et par les prairies. Gave thee clothing of delight, qui t'a donné ses vêtements de bonheur. Softest clothing wholly bright, de si doux vêtements laineux et clairs. Gave thee such a tender voice, qui t'a donné une si douce voix. Making all the vales rejoice, qui fait que toutes les vallées se réjouissent. Little lamb who made thee, petit agneau qui t'a fait. Dost thou know who made thee? Sais-tu vraiment qui t'a fait? Little lamb, I'll tell thee. Petit agneau, je te le dis. Little lamb, I'll tell thee. Petit agneau, je te le dis. He is called by thy name. Il est appelé par ton nom. For he calls himself a lamb. Lui-même s'appelle l'agneau. He is meek and he is mild. Il est humble et il est doux. He became a little child. Il devient le petit enfant. I a child and thou a lamb. Moi l'enfant et toi l'agneau. We are called by his name. On nous appelle par son nom. Little lamb, God bless thee. Little lamb, God bless thee. Petit agneau, que Dieu te bénisse. Petit agneau, que Dieu te bénisse. Ce texte est proche de la berceuse. Le refrain Little lamb who made thee produit une sensation de tendresse. Dans la première partie, l'auteur questionne « Qui t'a fait? Sais-tu vraiment qui t'a fait ?» On perçoit l'humilité face au mystère divin. Dans la seconde partie, on a des réponses. Lui-même s'appelle l'agneau, il est humble et il est doux, il devient le petit enfant. Philippe Emmanuel Crotteur nous dit, au sujet de la figure de l'agneau dans la Bible, présent à de nombreuses reprises dans l'Ancien Testament, l'agneau, animal fragile et innocent, prendra sa force symbolique avec le Nouveau Testament. Victime pascale par excellence, il représente en image comme en message le sacrifice ultime du Christ pour la rédemption des hommes. Parlons à présent de la mise en musique de ce très beau poème. Ralph Vaughan Williams propose en 1958 une version très originale dans Ten Blake Song. Écoutons le début ensemble. Little lamb who made thee, dost thou know who made thee? Gave thee life and bid thee feed by the stream and o'er the mead. Gave thee clothing of delight, softest clothing wholly bright. Gave thee such a tender voice, making all the hills rejoice.
Cette pièce est très courte, elle dure moins de 2 minutes. Et ce qui la rend spéciale, c'est son instrumentation. Elle est écrite pour une voix de ténor et un hautbois. Vous trouverez aussi des versions sur Internet où le hautbois est remplacé par une flûte traversière. D'habitude, un chant est accompagné par un instrument polyphonique, c'est-à-dire un instrument qui peut jouer plusieurs sons à la fois. Et ce qui est étonnant ici, c'est que le hautbois est un instrument monodique. Il ne peut jouer qu'une seule note. C'est une idée étonnante qui fonctionne vraiment bien avec le texte. On a l'impression que le hautbois aussi récite un poème en contre-chant avec la voix de ténor. Écoutons ensemble la fin de la pièce. Little lamb, I'll tell thee. Little lamb, I'll tell thee. He's called by thy name, for he calls himself a lamb. He is meek and he is mild. He became a little child. I a child and thou a lamb. We are called by his name. Little lamb, God bless thee. Little lamb, God bless thee. À présent, je vous propose de faire ensemble un bond dans le temps et de nous intéresser à une autre mise en musique du poème The Lamb, celle que nous propose John Tavener. C'est de loin ma pièce préférée, celle qui m'a donné envie de faire cette chronique. John Tavener est un compositeur né en 1944. Il est très prolifique puisqu'il a écrit plus de 300 pièces. Il est reconnu pour avoir composé des pièces minimalistes, mystiques. Il a également créé une pièce exceptionnelle pour les Jeux Olympiques d'Athènes, intitulée Song for Athens, en 1993. Écoutons ensemble le début de la version de The Lamb qu'il nous propose. La première chose qui nous frappe, c'est le caractère dépouillé. On a un premier thème très mélodique et un peu nostalgique qu'on retrouvera tout au long de la pièce. Il est interprété par le soprano et on a également un contre-chant chanté par la voix d'alto, le tout séparé par des silences très expressifs. Notons également que la partie des altos est la même mélodie que celle du soprano, mais en miroir. En effet, le soprano chante Sol, si, la, fa, sol, sol. Et l'alto Sol, mi, fa, la, sol, sol. Les deux voix commencent par un sol et se retrouvent sur le sol final. Écoutons ensemble la partie qui suit, où les altos et les sopranos sont rejointes par les ténors et les basses. Make
C'est justement dans cette partie que John Taverner a une idée géniale et pourtant très simple. Le chœur chante donc à 4 voix harmonisées cette mélodie que nous connaissons à présent très bien. Sol, si, la, fa, sol, sol. À un tempo plutôt allant. Mais à la fin, il reprend cette mélodie en la jouant 2 fois moins vite. Écoutons à présent le premier tempo. Écoutons à présent la version lente. J'espère que vous ressentez la belle atmosphère recueillie de ce passage où on a l'impression que le temps s'étire à l'infini. Je vous invite à aller écouter en entier cette magnifique pièce. Il y a plusieurs versions disponibles sur YouTube. Ici, nous avons écouté celle du Erebus Ensemble, dirigée par Tom Williams. La dernière mise en musique du poème The Lamb que nous allons découvrir est récente, puisqu'elle a été composée en 2003 par John Rutter. Il est probable que cette année je consacre une chronique entière à John Rutter, car il a composé énormément de pièces splendides, beaucoup de musique religieuse et des chants de Noël. De plus, il est encore vivant et continue de composer. Il a marqué le XXe siècle et sa musique est chantée partout dans le monde. John Rutter est un compositeur qui rassemble. The Mass of Children, la messe des enfants, répondait à son désir qu'il avait de réunir un chœur d'enfants et un chœur d'adultes dans la même pièce. C'est dans l'Agnus Dei, le 4e mouvement de la messe, que Rutter va inclure le poème de William Blake. Écoutons le début de cet Agnus Dei. C'est donc dans ce contexte mineur, avec un orchestre inquiétant, des mélodies tourmentées, qu'apparaît comme un arc-en-ciel plein de promesses, le chœur d'enfant sur le texte de The Lamb.
C'est sur cette touche de bonheur et dans une atmosphère très paisible que s'achève cette chronique. Je me permets de passer une annonce un peu personnelle. Cette année, nous montons avec le chœur Agacor que je dirige la Missa Tango, la messe préférée du pape François. Alors si vous voulez venir chanter avec nous, c'est possible. Vous pouvez nous rejoindre à l'Amicale laïque du Soleil tous les mercredis en temps scolaire de 19h à 21h. Je vous souhaite de passer une excellente journée et à très vite sur Radio Espérance.